Hola, hoy les voy a enseñar a cómo cambiar el sonido de las notificaciones en Google Chat. Cuando te llega una notificación en Google Chat, emite un sonido. Ese sonido es el que podrás cambiar. Bien, para esto vamos a ingresar a Google Chat. Una vez en Google Chat, vamos a dar clic en este engranaje. Ahora, aquí donde dice sonidos de notificaciones, vamos a dar clic en esta flechita y vamos a elegir un sonido. Por ejemplo, voy a elegir caja de música y te muestra cómo va a sonar. Una vez seleccionado el sonido que deseas, vamos a bajar y damos clic en hecho. Y ahora cada vez que te llegue una notificación, emitirá ese sonido.